Good morning guys. Na ako sa akong flower garden guys. Nairog na ako guys kay gikaan naman guys gi buldos. Ay guys oh. Para namulak na ba pud unta gid oh. Namulak guys. Napa guys oh. Mani akong flower garden guys. Dala sa pikas guys oh. Wala pa oh, dala sa pikas. Oh. Dako na magud ang karsada guys oh, murag gibuldos ang karsada dayon. Ang ako ang bulak guys naapektahan. Ko na lang giirog. Kauli man gud mis amo guys. Oh, mali na lapita diri guys. Good morning, good morning, good morning. Okay guys, thank you guys. Thank you. Hubag pa akong mata guys, bago pa di kong mata. Dili mis among balay. Nakauli mi. Ang flower garden. Okay guys, thank you.